Sumagmamanulaing alawas ti palabsenen. Agmarchan itentablado ang mga wati diploma na ti 22 taon na ani Francis. Maysa isuna a graduating student iti University of Abra iti kurso a Bachelor of Science in Education major in Mathematics. Itapay laeng panpanunutin nan ti magastos na para iti board exam na. Ngem, nalaganan, gapo iti free board examination fee program, iti sanggunyang kabataan ti anggad. Dakila tulong na ti pinagabil ko ti inpay ni SK Chairman mga free board examination fee. Ken kas sa may sa estudyante awam ti panggadak pagbayad. Ken so pay nga makamenos ti naganak ko ma'am. Ti free board examination fee ket programa ti SK Anggad ng inisyatibo ni SK Chairman Precious May ang may kanti financial assistance ti pada na nga agtutubo kang runaan ti pagbayad da iti examination fee. Na-inspire na ka ni Honorable Elaine Prado iti Quezon City, ka ni Chairman iti San Quintin nga ninong Joe Cosme, ma'am. Na-inspire na what? Na-inspire na taga po ta. Kas may isang agad adal, ma'am, problema antay nga talaga iti financial. No mo na ta, kastoy nga karigat matlang tibiyag. So nga ti in-propose ko kadagiti kakadwa kang SK officials kat iti iso daytoy free nga examination fee. Maysa ni Francis kadagiti 10 apakpako na ang nailista anang gundaway ti free board examination fee iti nasao a lugar. Bigbigan na adakkel at tulong daytoy ken dakkel a motibasyon kadakwada. Ikka na kami tigagar nga ag-exam ma'am. Kas libre nga ko na ipamiamin nga laing mi tapno ma one click mi day examination. Ti programa ket nakalukat para iti amin nga 18 to 30 years old a college graduates iti school year 2024 to 2025 ken residente iti barangay Anggad. Kasapulan laeng nga ipasa ti application ti board exam ken certificate for graduation. Parang tulong ko kadagiti padakmat nga agbasbasa ta hanya mako na nga iti financial kat iso ti makatubang tapno maragpat dadagiti profession da in the future. Ti programa ket saan laing anairanta ang makatulong ti pinansyal nga aspeto. Ngem ket di may sa awagas amang tulong amang ragpat iti arapaap dagiti agtutubo. Jessica Boreta, Balitang Solid North.